saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa mwenda mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba mũthenyanĩ ũmũnthĩ twĩ wa katatũ wa matukũ 26 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2025, na ve maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye ala mekĩkĩte kuma vaa Ũkambanĩ kwitũ Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbunge ya kaunti ya Masaku nĩyendeka kũthũkũma vamwe na ũkava ũtongoi kũĩkĩĩthya maendeeo. Mũyumbe Mutinda Mule nĩwaasya Mũsumbĩ Ruto nĩũemetwe nĩ ũtongoi, Kalonzo Musyoka aĩle kwosa mwanya wake. Raila Odinga nĩwatetea ngwatanĩo yake na Mũsumbĩ Ruto, ayasya Ruto nĩwe wamwendeie ona Kenya ĩyanangĩka. Na Mũsumbĩ Ruto nĩwavuta Minista Justin Muturi wĩanĩ na anenga mwanya wake mũyumbe Geoffrey Ruku. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwamwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩtĩkĩla ũkosowa nĩ ene nthĩ nĩkwĩthĩwa avalũkĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake vaa Kenya. Mule eweta kana kũvika vau, kĩla kyeteletwe nĩ Ruto kwĩvetanga ũtongoinĩ nĩkwĩthĩwa anangĩte ũtongoi wa nthĩ ya Kenya, ũla oyu mũyumbe ũkũweta ta welekele kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. O ta ũu nĩmamataa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku na ĩla ya Kitui, na mũno ala me kyamanĩ kya Wiper, kwĩthĩwa na ngwatanĩo ya kwĩvetangana na ngusanĩsyo ila itonya kwonzya kyama kĩĩ. Boniface. Aineenea kĩsionĩ kya Sengani kũya Tala Matũngũlũ, mũyumbe Stephen Mutinda Mule aweta kana ĩvinda ya kũkenga ene nthĩ ma Kenya nĩthelete, na kĩla kyonekete kya silikalĩ ya ũmũnthĩ ungu wa President William Ruto nĩ kũkenga ene nthĩ na kũmavathĩĩa maũndũ mate kwĩanĩa. Na ũu nĩ wonany'o wa kana President William Ruto akenũka nthĩnĩ wa ũsũkũani wa mwaka wa 2027. Siku za kuandaa Wakenya zimefika mwisho. Siku za kutenga zimefika mwisho. Siku za 40, siku za mwizi ni 40. Na wacha kukemea watoto wa kukuambia, "Ruto must go." You will go. Kwa sababu hao watoto wamekosa ajira, ulidanganya mama zao, mama mboga, ukadanganya vijana, umeharibu matibabu Kenya hii, umeharibu elimu Kenya hii. Kĩla tũkwatenwe naku nĩ Ngai, nayo 2027 nĩtwĩkwatana naku. Na Muturi aikũlya mwanae aadaptiawa kyaũ? Eka ũmwe aĩ competent wa Attorney General. Muturi was not competent as Attorney General. You are the incompetent president of Republic of Kenya. Vaa aiweta kana no nginya President Ruto ethukĩĩsye wasya wa ene nthĩ na kũeka ũthata kana kũsiĩĩa kĩla ene nthĩ meũmweta yĩla meũmũkosoa. Aiweta President Ruto na silikalĩ yake ta manangĩte ũthũkũmi wa Kenya nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o, kĩsomo, mawĩa na masivitalĩ kana maũndũnĩ ma ũiiti. Kwa hivyo, Mheshimiwa Ruto, wacha kutisha Wakenya. Na nilikuambia hata ukitaka, fanya Raila akuwe vice president. Hakuna uongozi mtaona 2027. Wakenya wamechoka na nyinyi. Vijana ni hawa wamemaliza university. Hawana ajira. Na kila mahali ukienda ni kutenga. Utatenga mpaka lini? Maneno ya kushika watoto mateka lazima iishe Kenya hii. Ĩno ũneeni wake weta ũthũkũmi wa President William Ruto ta ũtongoi mũkulumanu na ũtatonya ũtethya mwene nthĩ wa Kenya, na kĩla mwene nthĩ wa Kenya ũsyaĩĩsye nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũtongoesya nthĩ ĩno kumana na ũtongoi mũthũku ũla ũendee. You cannot run away from the responsibility of adopting our kids. I will remain firm, I will tell you the truth, and I'm not scared of you. It's as simple as that. Nĩona kĩveti kyambĩĩa ũthelea. Kambĩsĩa. Umedanganya Wakenya hapa ati unatengeneza matibabu. Aũme amumia ami mwĩkava mwaseũvisye maũndũ menyu mwauma silikalĩ. Retirees ila ingĩ syĩ Kenya kũitathĩnie syavika mwisho. Wooka wananga NHIF, watũetee SHA, SHA. Na no kana kũkwata mbau ndongo ya kyama kya Wiper, mũyumbe ũyũ nĩwamakũlya amemba ma mbunge sya kaũntĩ, na mũno kaũntĩnĩ ya Masakũ na ya Kitui kwĩthĩwa na ũmwe na kwĩthĩwa na ngwatanĩo ĩtonya kũkwata mbau ndongo ĩno ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident kana kya ũsumbĩ vaa Kenya. Kĩvũthya kĩla mũonya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka 2027 mũkatwĩthĩa. Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka asya ndenda kĩatĩĩwe ĩana kwa ĩana. Nũndũ kĩvũthya kyokyo kĩũtuma twasya ũsumbĩ. Na vala twĩsĩla, tũkatia twathambya Ũkamba. Thĩna ũsu wĩ o Kitui. Na yu nũetiwe Masakũ. Na mwĩeteela, ala tũkwete Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tũtembea nake tũvithye wĩ ũvũngũ. Kuma Matũngũlũ nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatangaasa mawalyũku nzamanĩ ya maminista, vala wamũvetanga ũla ũnaĩ minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi wĩanĩ, ũla wĩthĩĩtwe aivũa silikalĩ aimĩtũla mbau kwa kũtwaĩĩsya syĩko sya kũtekwa nyara, na mwanya wake wanewa mũyumbe wa Mbeere ya ĩũlũ Geoffrey Ruku. Nthĩnĩ wa mawalyũku aa, Aden Duale nĩwaumw'a nthĩnĩ wa mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko na kwolootwa mũvĩanĩ wa ũiiti, vala nake Deborah Barasa waumw'a mũvĩanĩ wa ũiiti na kwolootwa mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko. Onesimus. Father, I want to commit these men and women. Mũsumbĩ William Ruto nĩwavuta wĩa ũla e minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi. Muturi avutwa kwĩsĩla mawalyũku ala mekwa nĩ mũsumbĩ nzamanĩ yake ya maminista, vala mwanya wake wanengelelw'a ũla e mũyumbe wa Mbeere ya ĩũlũ Geoffrey Ruku. Muturi avutwa ĩtina wa kũthũkũma mwanyanĩ ũsu vandũ va myei 8, na vala ũneethĩĩtwe athũkũmĩte mĩvĩanĩ ĩngĩ kĩvathũkany'o ungu wa silikalĩ ya mũsumbĩ William Ruto. Muturi kwa kavinda ethĩĩtwe aikosoa silikalĩ ya mũsumbĩ William Ruto e o nthĩnĩ, na mũno kũtekwa nyara kwa amũika na vala mwanaene ũmwe ũnateketwe nyara na esa kũlekw'a. Hatuungi mkono jambo la utekaji nyara na pia mateso na wengine hata kuuliwa kwa binadamu hapa nchini. Sasa yule mtu ambaye anakashifu jambo hilo ndiye anatakiwa kutoka ama ni yule, ni nani anatakiwa kutoka? Yule ambaye ananiambia nitoke, basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela, kinyume cha sheria. Nani hapo anatakiwa kuwajibika? Kwa ile jambo la kusema utoke, ujiuzuru, utajiuzuru kwa kusema ukweli? Muturi athũmũsw'e ĩtina wa mũsumbĩ William Ruto kumĩla wandanĩ kwa savalĩ wa mbee na kũmũweta kwĩthĩa ovisi ũla ũnakwatĩe, na vu ĩtina ataneena ũtũĩka na ũmanyi wa kũtwaĩsya ovisi ũsu. Mumesema mambo ya Waqf, and I agree with you. It's taken too long. There is absolutely no reason. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of Waqf will be sorted out in a matter of months. Ambĩlĩlya ũkosoa serikali ya Kenya nĩmendie atie wĩa, ĩndĩ alea na aweta endeea na kwĩkala nthĩnĩ no kana akosoe serikali. Ũmũnthĩ nĩwavikĩa na kũthũmũsw'a na iyekwatĩanĩa na anyanyae maminista ala mathũmũiswe mwaka mũthelu nĩ mũsumbĩ. Removal of a cabinet secretary is very simple. Just go to Article 132. It says the president may appoint with the approval of the National Assembly, may nominate and with the approval of National Assembly, appoint and dismiss cabinet secretary. So, I mean, even when I took this job, I was fully aware of those provisions. I would just say, bring it on, eh? I mean, at my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they are not worthy my response. So if anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock. I'm not under any pressure. I've not seen any pressure. I've told you there are some certain very infantile statements that I have read from some quarters, and I think it's not fair for me to even dwell on them. Kĩĩ kĩoneka Mũsumbĩ William Ruto endee na kwĩvanga na kũvanga silikalĩ yake kwĩsĩla kwĩka moalyũku nzamanĩ yake ya maminista, vala ũla ĩ minista mũvĩanĩ wa mĩtitũ Aden Duale waelekelw'e nthĩnĩ wa ũima wa mwĩĩ, nake Deborah Barasa ũla ĩkwatie mũvĩa ũsu wa ũima wa mwĩĩ atwawa kũya mũvĩanĩ wa mĩtitũ. Nzama ya maminista nĩyakwata maminista angĩ elĩ eũ, evo Anna Wedoti ũla ũkũkwatĩa mũvĩa wa mĩvaĩ na kĩthĩo, nake Geoffrey Ruku eikwatĩa ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Ĩndĩ aa elĩ mamba kwĩsĩla kũthũimwa nĩ mbunge nene mbee wa kwamba kwosa maovisi asu. So that we can cement. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngavana wa tene wa kaunti ya Kiambu, Ferdinand Ndung'u Waititu, aendeea kwĩkala yela kwa kĩlungu kya vakuvĩ mwei mũima nginya ĩla koti ĩkethukĩĩsya ũkũlyo wake wa kelĩ wa kwenda alekw'e na cash bail. Mũsili wa makoani Mwandu Lucy Njuguna nĩwakũlya Waititu akwatĩanĩe na ngalĩko ya ũsikatani nesa nĩ kana kũnenga mwanya koti kwĩthukĩĩsya avĩlũ yake ya kelĩ ya kũtata kũalyũla ũtw'ĩo mũkũũ wa mweinĩ mũvĩtu ũla koti yekisye ĩtheka ĩtina wa mũnene wa ũsikatani DPP kũleana na ũkũlyo wa Waititu kũlekw'a na cash bail. Ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya DAP-K, nĩ amwe katĩ wa ateti ala mevikĩte kotinĩ wa ĩũlũ. Benjamin. Ferdinand Ndung'u Waititu kwa ĩsyĩtwa ya nguma Baba Yao kwa vakuvĩ mwei ũmwe ũngĩ mũima eendeea kwĩkala kathithu. Eteele kũsyoka kotinĩ wa ĩũlũ ĩngĩ kũkwata ũtw'ĩo ĩũlũ wa avĩlũ ya kelĩ ĩla wĩkĩĩte iko, aikũlya koti ĩmwĩtĩkĩlye kũlekw'a na bond. Yes, we delivered the ruling on 23rd of April at 9 a.m. It was not possible to come early. Sorry? It was not possible to come a little bit earlier. We are resuming on 22nd. Oh, we are resuming on 22nd. Thank you. I didn't know that. Yes. It's okay. Ũtw'ĩonĩ wa koti wa ĩũlũ, Waititu atw'ĩĩtwe kyovo kya myaka 12 yela, kana aĩve faini wa silingi milioni 53, ĩkoaninĩ ya ũlũsani wa silingi milioni 588. Avĩlũ ya mbee ya Waititu mweinĩ mũvĩtu nĩyaleilwe nĩ koti. As long as you file your submissions on time. We will. Maybe we can have a mention to confirm parties have filed, so that I give a date. We can do it on 5th. Yeah, just to be sure. Because the problem I get is that when I give a date for ruling, parties don't file submissions on time. When I've done my ruling, yes, a day before, that is the time a party is filing submission. In this one, they really want to come out. Sorry? They really want to come out, so I have to comply. No, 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 we shall have to comply. I'm sure about that. Unless I give a very clear order. But if I don't receive the submissions on that day, whether you file them or not, I will not do it. Ndongoi sya kĩũteti, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka wa kyama kya Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, katĩ wa angĩ nĩmeĩvikĩte kĩkalonĩ kĩĩ vamwe na mawakili ma Waititu, Kibe Muigai, Seneta wa Makueni Dan Manzo, wakili Wilfred Nhamu, katĩ wa angĩ. Nĩmathana kũkwatĩanĩa na koti ũndũ vaĩlĩte nzikayonĩ sya kũmwĩtaana Waititu. I think they're throwing us into a little bit of confusion. We need to know, because from here we'll be seeking if you could give us a leave to file our submissions, our written submissions to this application of the 18th. And we need to know how we are addressing it, because it's the same prayer. Prayer 2 of the 14th is prayer 3 of the 18th. If you say you are relying on this set of petition of appeal, grounds of appeal, and those grounds have not been admitted, then you cannot be able to argue for bail referring to them as if they have been admitted. That question has to be resolved first. Because now we don't want to be dealt with in a muddled up situation where we don't even know what are we basing our applications on. I hate going back to the drawing board to do a ruling because submissions have been filed when I've already done the ruling. We shall file this one, please, on this. Yes, so please comply with the timelines so that we save time. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin. Twĩthi kwa Mũsaũ. Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwatetea ngwatanĩo yake ya kĩũteti na Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ayasya kana Mũsumbĩ nĩwe wamwendeie ĩtina wa kwona nthĩ ya Kenya yũkĩte kũũngama. Raila aneenea kĩ mathikonĩ ma mũthoni wa ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, vala ateanĩte na atongoi kĩvathũkany'o ala matetea silikalĩ ĩĩ ya ngwatanĩo. Moses Kuria ayasya kana ngwatanĩo ĩĩ yĩetete ũtongoi ũte na ũkavila, aitũla mũtĩ ũla waĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa ũteti ũla ũkũĩta wa ũkavila. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Hand applause to the two party leaders. Raila Odinga nĩwaendeea na ũtetea ndũũ yake na President William Ruto ungu wa silikalĩ ya broad-based. Aiweta Ruto tawe wamũendeeie ĩtina wa kwona nthĩ yelekele vathũku. The whole parliament is oversighting the executive. It's not part of the executive. Ndio sababu sisi tumeweka ile inaitwa MOU. Na MOU hiyo tumeweka point 10. Na hizo 10 zote ukiangalia ndio yale ambayo watu walikuwa wanadai. Tumesema hatutaki mambo ya ukatili, mambo ya kushika watu ovyo ovyo na kwenda kuwaficha kule na kupiga piga na kunyanyasa, hatutaki. Mambo ya ufisadi hatutaki. Kwa hivyo sisi hatujasema tumeingia kwa Ruto. Bwana serikali, Ruto ndiye amekuja kwetu. Kama walikuwa na shida, nchi ilikuwa inateketea, wakasema ati Ruto must go. Finance bill must go. Ruto akasema finance bill siweki sahihi, nimerudishia bunge. Akasema nimevunja serikali. Sasa kitu gani? Si ati anataka kuunda serikali mpya? Akatuuliza sisi tumewapatia yeye wataalamu ambao wanaweza kusaidia. Tukasema chukua hao wataalamu. Hatujaingia huko. Raila hajaingia huko. Mimi si waziri katika serikali ya Ruto. Ũneeni wa Raila Odinga ũikwatwa mbau nĩ mangavana kauta. O ĩngĩ mũtai wa Ruto wa vakuvĩ Moses Kuria aimĩweta ta silikalĩ ĩte na ũkavila. So sisi tukiona kwamba baba yetu Raila Amolo Odinga anasema Kenya ni muhimu, tuweke tofauti zetu ndogo ndogo. Mimi nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nalalamika, mzee akaniambia ile safari bado ni ndefu. Some of us, things have happened that you cannot imagine, but we are here. Tomorrow is also another day. Raila Amolo Odinga did not come to broad-based government to save people from this region. The people, Raila Amolo Odinga came to broad-based government to save this country. When we had problems with Gen Z, and now you know what happened. Raila Amolo Odinga, he had two options. He had kibiriti, a matchbox, and a jerrycan of petrol. And he had water on the other hand. It was his right to choose any. He could have chosen the jerrycan of petrol na kibiriti na kuchoma Kenya iendelee kuchomeka. Uhuru Kenyatta warned you people and told you that you will cry. You will cry. Now, when you are crying, you want Raila to come and rescue you. How does he do it? O na ũu wĩ o vo, Martha Karua nĩwatetea mũũngamo wake ayĩvĩta kũendeea ĩkala ngalĩko ya ũlei. From Mount Kenya to the lake. And in a nutshell, as Kenya, we are one family. But in a family, we discuss and tunakosoa, tunajikosoa hata kwa familia. So take my statements in the light that even as a family, we must speak the truth. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Mũsaũ, na maũvoo asu ma Mũsaũ metũnenga mwanya twambosya mbothi ũmwe mũkuvĩ na tũyũka ĩngĩ. Ũva. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya ũtandĩthya sokonĩ wa Kunda Kĩndũ mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwamba kũũngama kumana na wasyo mũnene ũla ũetiwe nĩ mbua mbingĩ ĩla ĩkũsĩĩwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala kĩw'ũ kĩlikile matukanĩ na atandĩthya, kana matukanĩ ma atandĩthya na kwananga malĩ ya lato mũnene. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmawetie kana kĩĩo kyoo kĩthĩĩtwe kĩyĩthukĩĩw'a nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kuma ĩla mambĩĩisye maũnyungunyĩsyo moo kũkonĩa myanda ya kũvĩtya kĩw'ũ, vala mamũkũlya ngavana wa kaunti ĩno kũkunĩkĩla na kũseũvya mĩtao ĩno ĩla yothotheete vanene kĩw'ũ kũlika maviasalanĩ mene na kũete wasyo mũnene. Onesmus. Ũtandĩthya sokonĩ wa Kunda Kĩndũ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwamba kwĩvũlwa nĩ mathĩna kũũngama kumana na wasyo mũnene ũla weetiwe nĩ mbua ĩla ĩkuaa ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Menana na andĩki ma maũvoo, atandĩthya ma soko ũũ nĩmaweta kana nĩmakwata wasyo mũnene wa malĩ ĩla yavikĩa na kwanangwa nĩ kĩw'ũ na kĩla kĩlikile matukanĩ moo ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Atandĩthya aa makomana na kyeva kĩĩ kwakya kavindanĩ kala mevikĩte kũvingũa viasala syoo. Nĩthĩawa na supermarket ĩla yĩthĩawa yĩ vaa Kunda Kĩndũ vaa ngalĩ syumalũkĩlaa, yĩtawa Wakiru Supermarket. Kwĩ mũthenya wa ũmũnthĩ, nĩtwaamũka tweethĩa supermarket sitũ silikile kĩw'ũ, na stores syonthe ila syĩ lainĩ ĩno yonthe ya kuta kĩndũ, ngalĩko ya nthĩ yonthe, stores syonthe ilikile kĩw'ũ nthĩnĩ, na nĩtweethĩa na asala nene mũno mũthenya wa ũmũnthĩ. Ona vai viasala tũnavingũa, nũndũ isambu syonthe ila tũthũkũma kũũ nthĩnĩ syoo nĩ wa kumya kĩw'ũ. Yu melalamĩka kwĩthĩa mĩtao ya kũveta kĩw'ũ kuma sokonĩ ũũ ĩthĩĩtwe na mathĩna, na vala kĩw'ũ kyatuumana kĩthĩĩtwe kĩitonyelela matukanĩ moo na kwenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui yose matambya ma mĩtũkĩ kavindanĩ ka mbua yonanisye kũua kwa kĩwango kĩnene va mũsyĩnĩ wa Kitui. Mbua nĩuie ũtukũ, kĩw'ũ kyalika ndukanĩ yakwa kyananga syĩndũ mbingĩ. Na kĩla season ya mbua ĩthĩaa lasima kĩw'ũ kyu kĩlike. Ĩla last year nĩtwaripotete the same same issue, but twaatetheka. So ĩngĩ kĩw'ũ kyu nĩkĩlikile ĩngĩ na kyanangĩte syĩndũ mbingĩ vyũ. Mĩsele, nganũ, mĩtu ya ngima, maia, sukali syonthe syanangĩkĩte vaa nza. Kũu county government mũsisanie na kĩw'ũ kyu ũndũ mũkwĩkana nakyo. Twavia to the county government of Kitui masũve mũtao ũla wĩ vaa ĩũlũ, ũwĩsĩlĩte vaa ĩũlũ. Nĩtwamonisye, na nĩmookie vaa na Chamber of Commerce Mwendwa, na namonia vala maĩle kũvingũĩla kĩw'ũ vala kĩmbulokie, na kĩw'ũ kyalika kĩwanzanĩ, kĩla kyumĩte kwa sivitalĩ, kĩla kyumĩte kwa posta, kĩw'ũ kyonthe kĩkomanĩe vaa kuta kĩndũ, karibu na chooni sya kuta kĩndũ, na kĩw'ũ nĩkĩlikĩle vau, na kyalikĩla vau, nĩkĩvalanie vaa kĩwanzanĩ, na kyavalĩka kĩwanzanĩ nĩkyũkie kyasinda vinya mũtao ũũ ũngĩ ũvĩtĩtye kĩw'ũ vano, na kyalika kũu masupermarket nthĩnĩ, na kũu stooni nthĩnĩ, kyalika kw'onthe, na andũ ma ngũa, andũ ma kũta kĩla kĩndũ kyonthe, kĩw'ũ nĩkĩlikile, vai viasala ĩendee vaa kuta kĩndũ. No wĩovo nĩmaweta kwĩthĩa kĩo kyoo kĩthĩĩtwe kĩte kwĩthukĩĩsya nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kũlekelelw'a, na vala maweta soko wa kunda kĩndũ ti soko wa kũlekelelw'a nũndũ wĩthĩĩtwe ũkĩana kwa mĩtũkĩ, na nĩwaĩle kwĩkwa mĩvangonĩ ya kaunti no kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko maw'o. Kwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, malĩ ĩla yanangĩka ya andũ nĩ malĩ mbingĩ. Na nĩmwew'a mwana biashara ũmwe wa kwitũ supermarket akyasya mĩio yake yanangĩka ya 300,000. Ve ũngĩ yake yanangĩka ya maana, vaa vena, twasye nĩ vena milioni vakuvĩ 5 malĩ yanangĩka. Supermarket vai isamũ syonthe nĩsyanangĩka, masitoa manangĩka, na biashara syonthe sikĩtie kũũngama, na vai kĩndũ kĩendee. Kũu ithyĩ tũkũlasya kaunti, kunda kĩndũ tũvalue, ndyĩsĩ nĩ kyaũ kĩla kunda kĩndũ yũlawa nĩ. Kunda kĩndũ nĩtũlawa nĩmo maũndũ amwe, na taweta nĩtwĩthĩaa tũtokwatĩwa mũno. Kunda kĩndũ ndĩkwata ũsisyo masila andũ ala angĩ masiasya. Oyu ketha nĩ Kalundu, wĩthĩa isamũ isu syasianisw'e. Ketha nĩ taoni wĩthĩa masianisw'e, lakini kunda kĩndũ twatwaa maripoti maitũ vaa ĩũlũ, twĩosewa vata. Na twĩshughulĩkĩwa, twĩthĩa twĩsĩ twĩ vaasa ĩ kana twĩ vakuvĩ. Nĩ livoti ya Vilingwa Mavoo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi nĩwaweta kana mwanya katĩ wa athwii na ngya nĩũendee na kwongeleka kana kũneneva kĩla mũthenya vaa Kenya. Kasimbi easya kana ũlũsani nĩw'o ũendee na kũthanthasya yanya yĩĩ, na no nginya atongoi matetheanĩsye na mene nthĩ kũmina syĩko sya ũlũsani kuma iwango sya nthĩ nginya ĩũlũ. Kumana na kĩĩ, nĩwamenda atongoi kũkunĩkĩla nzĩa syoo sya ũthũkũmi vate kũmantha nguma na kũtũmĩa naĩ malĩ ya mwene nthĩ. Boniface. Joyce Kamene Kasimbi aweta kana yanya katĩkatĩ wa athwii na ngya yĩendee na kwongeleka o kĩla mũthenya vaa Kenya, na ene nthĩ ma ũkwati mũnini kũendeea na ũvinyĩka, kĩndũ kĩla waweta kyothothewe nĩ ũlũsani na atongoi kwĩthĩwa mate na ũĩkĩĩku kwĩ mwene nthĩ. Tĩtũĩe ũu nginya ĩndĩĩ? Tĩkaĩawa mĩvuko nginya ĩndĩĩ? Na ndimwĩa gap ya the rich and the poor yĩendete broadenĩte. Maskini maendeeĩte me maskini zaidi na zaidi na zaidi. Na mwala angĩ ushuru meosany'a kũũya w'onthe wĩtwawa vengi syoo, ũngĩ ũkatwawa vengi sya nza, ũngĩ nĩmo amekĩte. Kasimbi aweta kana no nginya atongoi methĩwe maitũmĩa ilovĩla ivathĩwe maũndũ ma mwene nthĩ vate kwĩyendeesya mwene kana kwĩtavĩla nguma na kwĩvĩtana na maũndũ ala meũmauna mo ateo makũthesye maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Mambo ya corruption tunakataa. Nũndũ syana sya matajiri nĩsyo ikasomaa, syana sya maskini ikatw'ĩka hoehoe, nĩsyo syaĩle ũthũkũma asu angĩ. Tene kĩsomo kyavika vandũ weethĩa tĩikĩ afford ĩ, what will happen? Ũũ ũiiti twaeka weethĩa funding sivo enough. Nao nĩwĩw'a maũwau maumĩte kũũ maumie, o ũilyĩ ũu kanza nĩ ĩno, na ũyĩthĩa ũũ ũiiti sivitalĩ. Kuna shida. Nĩ obligation ya kĩla government kũ make sure mwene nthĩ nĩ mũsũvĩe health wise, education wise, na ngewa ya ũgenerate income. Vaa yongela kana ũlũsani wambĩĩe isionĩ sya ndũanĩ, na no nginya ene nthĩ mambĩĩe ũmina maũndũ ma ũlũsani isionĩ sya ndũanĩ mbee wa kũvikĩa atongoi kana atongoi ala anene kwosa matambya ta aya. Nĩtwĩsĩ nesa kwĩ ũng'ei wĩ kw'o, ĩndĩ kĩla mũndũ atũngaa mũtwe kũya kwĩ Kasongo. Ĩ kana ye, tew'a corruption, nĩtwĩthwaa twĩsĩ nĩ Kasongo. Na vatisĩtwe ĩ Kasongo na atongoi ala tĩthwaa kũya. Ketha ĩmwenda tĩmine corruption ĩla yĩ vaa ĩũlũ, ĩkambĩĩa ũminwa na vaa nthĩ. Nũndũ ve ĩvinda noonie ĩvinda ya Kibaki, ketha nĩkokitĩka, tĩkambĩĩa na mimi na wewe. Unapata hiyo? Kĩla mũndũ vala ũĩ, twasye tumechoka, tumechoka, tumechoka. Aiweta kana nĩvatonyeka nzyawa syũkĩte ikakũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kumana na maũndũ ma ũlũsani ala maendee na ũkũnzĩa ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya na maũndũ ma kĩũkwati katĩ wa maũndũ angĩ ma vata kwĩ mwene nthĩ. Enyu mwaema tĩimĩlea kizazi cha kizazi chetu makaĩaa kyoonĩ. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ve na vata mũnene wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kũthũkũma kwĩ vakuvĩ kana kwa vakuvĩ na ũka wa ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata maendeeo ala maĩlĩte. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ atongoi kĩvathũkany'o evo Kelei Mutinda na MCA wa tene Alexander Kathinzi, ala maelesya kana ivathũkany'o katĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ nitonya kũnyamaasya ũthũkũmi mayenda kĩla mũvĩa ũsembele ngalĩkonĩ yoo. Dan. Barclay Kelei Mutinda na aandĩki ma maũvoo nĩwaelesye kana ve na vata wa ngwatanĩo katĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ na ũvonge wa ũtongoi nĩ kenda ene nthĩ matonye ũkwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. Na twenda kũshutumu kana kũleana na kĩla kĩendee nthĩnĩ wa kaunti itũ ya Machakos County. Nũndũ mwateta ũsisya na mweethukĩĩsya kĩla vandũ, nĩmũkwĩw'a kaũ mwingĩ mũno ũendee nthĩnĩ wa executive ya Masakũ, ĩla ĩtongoew'e nĩ Her Excellence Madam Wavinya Ndeti. Na yĩkũlyo nĩ kaũ wĩtiĩla mwene nthĩ va? Nũndũ ithyĩ ta atongoi ma Masakũ, nĩtĩũsisya tũkona kaũ ũendee katĩkatĩ wa County Assembly na the executive kana ovisi wa ngavana, wĩtiĩla mwene vandũ vathũku. Nũndũ yĩmaanĩsya kana Mũkamba asya ĩla nzaũ ilĩ syĩkũũkita, kĩla kĩũmĩaa nĩ nyeki. Ithyĩ twĩenda kwasya atĩlĩlĩ, County Assembly ĩthũkũme wĩa ũla wayo, na executive, ũla nĩ ngavana, na mawaziri make, na ma chief officer make maithũkũma wĩa ũla woo. O ĩngĩ, ĩvindanĩ yĩu nake ũla waĩ MCA wa tene wa mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ, Alexander Kathinzi, aneena ĩvindanĩ yĩla watongoesye ĩseo ya ũnengane lĩu kwa ekali ma mũjini vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwaelesye kana ve na vata wa ene nthĩ kũthũkũmwa na kaũ ũla ũendee na ũkũsĩĩwa kũekana naw'o, nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ ti ya ũteti, ĩndĩ nĩ ĩvinda ya ũkũnĩa ene nthĩ wĩa. Ũkũlyo wakwa kana my plea nĩ kana twekanei na kaũ, aũme. Twekanei na kaũ. Na ĩvinda ĩla yũkĩte, ĩvinda ya ũndũ yavika yĩkekwa. Yu ti ĩvinda ya tĩthũkũmwe. Kũu mathũkũme, ala me ivĩlanĩ mathũkũme. Na ithyĩ ĩla twĩ vaa yote tweteelete twone ũthũkũmi ũithũkũmĩka nũndũ na namũtavya nesa kana kaũ ndwakaa. Na mũndũ ũla wakaa kwake na kaũ, esaa ũthi, akethĩa vai kĩndũ. O na mũsyĩ ũsu vai ngũ syĩkĩwa iko vakatheũkw'a kĩw'ũ andũ makanyw'a. Kũu kaũ nwakanwa w'o, na tĩthũkũmwa as per. Na still, ndikũlya, o tĩ maunĩ ma ũvoya ĩvinda ya Ramadhan na ĩvinda ya Lent ala tũendee, tafadhali, tĩvoyei kaunti yitũ. Ve na vata mũnene wa mboya. Ve na vata mũnene wa mboya. Nĩ ta Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ayumbe nĩmaathana kwĩkĩa kĩthito kũtangĩĩa ilovia sya NGCDF ila kwĩanana na mwamũlo wa koti wa ĩũlũ syaĩlĩte kũeka kwĩthĩwa vo mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ tũendete wa 2026. Kĩĩ kyaumĩla ũmbanonĩ wa nzama ya NGCDF mbungenĩ nene, vala ayumbe aa maneenea ũtwi wa koti wĩ na ũkũmũ kana Supreme Court kana mũtalatala wa kĩnandũ kya NGCDF wa 2025 nĩwendanĩtye, 2015 nĩwendanĩtye na mĩao. Lina. Nĩmonenaa kavindanĩ kala meĩkomanĩte kũneenanĩsya mũtalatala ũũ wa kũvetangwa kwa kĩnandũ kya NGCDF. Memba ma kamiti ĩĩ mwanya ya kũthũima ũtw'ĩo ũũ wa koti wa kũvetanga kĩnandũ kĩĩ ta mawetie kĩnandũ kĩĩ ta kĩthĩĩtwe ne ũunĩko mũno kwĩ ene nthĩ na vala kĩtetheesya mũno kũsomethya amanyĩw'a ũndũ ũmwe na myako masukulunĩ katĩ wa mĩradi ĩngĩ ndũanĩ. Petition and the civil society have said you are implementing functions of county government. You have been wasting money because no one knows who is doing what. But the issue is they did not interrogate the act. On Friday last week, many of us had the issue, the news from the judiciary that the Supreme Court had declared that certain laws that were passed by the National Assembly did not have to go through Senate. But not many of you realize that one of those laws that the Supreme Court said does not involve counties is the NGCDF Act. That for us at the board is very important because it simply means that the Supreme Court is saying that the ruling of the High Court last year is in very many respects illegal. Amemba aa ma mbunge nĩmawetie viti yoo ya kũsukumĩĩa kũleana na kũvetangwa kwa kĩnandũ kĩĩ, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩũtetheesya mũno amemba ma mbunge nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo kwĩ mwene nthĩ. This fund remains a cornerstone of grassroots development, empowering constituencies to implement projects that uplift the lives of our citizens. The officers since July, how are they being paid up to now? How much do they have extra money which they had kept to pay the staff, or the contract for the staff also expired and they no longer require to be paid? Because that is critical. As somebody who goes without salary for 6 months is nine, let's say nine. Ĩngĩ nĩmawetie vata wa kĩnandũ kĩĩ kwĩthwa kĩendeesya mĩradi ya ũseũvya digital hubs, mũradi ũla meũweta ta ũkwĩthĩwa ũtetheesya mũno kũmanthĩa mũika mawĩa. On digital opportunities, job opportunities that we have currently, it will not go anywhere. They are there to stay. It will only evolve to something else. Personally, before I joined politics, I used to do freelance on ICT jobs. Hii ma freelance, digital jobs from, so one of the companies in the US outsourced some work for us. And we've been doing that since the last 6 years up to now. I'm still continuing doing the same jobs. So it only evolves to something else. And we have to equip our youth with the skills that are necessary at that moment. So I still encourage every member within us here to still construct those ICT hubs because they are beneficial and also can create jobs, like, immediately for our youth at different categories. Wengine waende majuu, wengine wapate kazi hapa Kenya, wengine wafanye digital jobs, wengine wafanye boda boda. Ũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Amwe ma makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya mũvĩa wa ũsesei kauntinĩ ya Kĩsũanĩ kũkasa kakanda kũkitana na makundi ma kĩũng'endilĩ ala methĩĩtwe maivithũkĩa na kũũmĩsya ene nthĩ na kũsangĩa ũvungũlu wa mũuo kauntinĩ ya Mombasa na kaunti ya Kwale. Makundi ayu nĩmatũla mũtĩ mũvĩa wa ũsesei kwa kũweta kana vayĩthĩĩtwe na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kauntinĩ ĩsu, vala mamakũlya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ e ũsũvĩonĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo, makundi ana, ĩla nĩ ya Kĩafrika na ĩla ya Muhuri, nĩmaumanĩa vanene maovisaa ma volisi kũlea kũkwatĩĩa maũndũ ma ũsesei na kũtuma ene nthĩ mekala na wia wa kũvithũkĩwa na kũũmĩsw'a nĩ makundi ma kĩũng'endilĩ na ala nĩ ma syana nini sya ĩtheo wa myaka 18. Na mi nasema kama mtetezi wa haki za kibinadamu, ni jukumu la polisi kuhakikisha kuwa kuna usalama, na tuna emphasize role yao, mandate yao ni kuprevent na kukabidhi wale wahalifu. Na ukiangalia magangi haya yote ambayo yanafanya havoc na kuumiza watu ni wa juvenile, ni watoto wadogo sana. It is very reckless of any officer who speaks in such a way. Na kama huyo mtu anaongea hivyo, tutawaleta wale majeruhi katika ofisi zao, tuoneshe ya kwamba hali halisi iko vipi mashinani. lakini kiukweli we confirm kwamba community members have been attacked, wamevamiwa na gangs hizi. CCTV footages ziko ambazo zinaonesha vile hawa vijana wanakata watu mapanga. Kwa hivyo si swala la kushindania kwamba halijatokea ama. Syĩko ii sya ũvungũlu wa mũuo na kwongeleka kwa makundi ma kĩũng'endilĩ nĩsyakonw'e vanene na ateti, kĩvathũkany'o na ala methĩĩtwe maimatũmĩa amũika na kũtuma malikĩlĩĩla ndawa sya kũmila, na syĩko sya kĩũng'endilĩ nĩ kumana na mawatho moo na ala mataĩsa kũanĩsya mevo ma kũmanenge amũika mawĩa. We must give these young people hope. Lazima tuwapatie nafasi za ajira, lazima tuwapatie nafasi za kusoma ili wasiwe na idle time ya kuja kufikiria jambo la kutuattack. Wale wengine wanaotuattack, masuala mengine ni masuala ya drug abuse. Because kijana hawezi kupata motisha ya kuja kutuattack mchana isipokuwa kama amepiga vitu vyake. Kwa hivyo jukumu hili si jukumu la polisi, si jukumu la mashirika, si jukumu la community policy, ni jukumu la hata yule mzazi aliye pale nyumbani. Walimu wanajaribu, wazazi pia wavute kamba, wahakikishe kwamba wanayoyafanya watoto wao wanayajua. Manake vipi mtoto ambaye anafaa kuwa shule yuko nje anakata watu mapanga na wewe uko nyumbani umekaa? Yu makundi aa nĩmakũlya maovisaa ma volisi kũkasa kakanda kũĩkĩĩthya kana nĩmatwaĩsya wĩa woo ũndũ vaĩlĩte wa kũmasesea ene nthĩ. Tukisema ati Mombasa iko imara, twadanganya. Tunaona kwa social media, tunaona watu wamelia. Hata mwandishi mmoja wenu wa habari alikatwa sikio. Sasa itakuwa hii ni kudanganyana tu, kupakana mafuta na mgongo wa chupa. Let's call a spade a spade. Kuna shida, na shida lazima tuiaddress, na kuaddress si swala la polisi peke yake. Tumesema watu wote, religious leaders, community opinion leaders, sisi civil society, na watu wote stakeholders, washikadau, tulipigie njuga. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya kana nũkũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o vaa Kenya kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmakwatĩkana. Mũsumbĩ Ruto aneena kĩ kavindanĩ kala ekomanĩte na atongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Western kũneenanĩsya maũndũ me kĩvathũkany'o ala meũtetheesya kwĩanĩa nthĩ ya Kenya mĩvĩanĩ ya ũĩmi, ũiiti, kĩw'ũ na ũtandĩthya. Ningependa kuwashukuru kwa sababu ya Ningependa kuwashukuru kwa sababu ya vile tumeshirikiana. Over the last couple of months, we have brought different teams together. And because we have brought different teams together under the broad-based arrangement, we are making steady progress in the right direction. Specifically, the items I thought I should mention to you, as people's representatives and areas that you need to focus so that we can use the infrastructure of government to drive the development of our country. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda saa 3:30 tũkũka.